Dwi'n cael lot o bobl ato fi gofyn os dwi ar drugs, ond dwi'n gwybod, just fel a dwi sort of meddwl. Enw di Rhys Grail, dwi'n wrthi'n astudio ffotograffiaeth yn Brifysgol yn Birmingham. Dwi wedi diblynu gwaith celf ar gyfer band fi sef Gwilym ag Alffa. Gwilym da wedi bod efo'n gilydd ers bron i 2 flynedd on. Mae wedi bod yn pretty crazy, not gonna lie. Nathon ni wneud brwydr y bandiau yn Steddfod Môn. Ers hynna, nathon ni gael rhyw record deal bach efo label Ochr. A from there, mae jyst i fatha fflio mynd mewn ffordd. Doedden ni'n mynd disgwyl cael gymaint o streams ar Spotify. Yn can Llechen Lan, Signal Golach chwythu mwg di'r lyric. So, dwi'n meddwl bod o ryw fath o metaphor tuag at smocio mewn ffordd, dwi'n meddwl. Os da chi sbio, gyda chi ryw foi yn smocio sigaret wedyn, mae'r mwg mae'n dod allan i benno mewn ffordd. Nuclear bomb sy'n tôl efo, so mae fatha this icon of destruction mewn ffordd. So mae'n dod ryw link o fatha smygu, sy'n mae'n drwg i chdi. A wedyn, mae bob dim arall sy'n gwmpas y boi yma. Sort of, dod allan o'r ryw weird ffordd dwi'n meddwl. Pan oedd Alffa'n cychwyn allan, dwi wedi bod yn gwneud gwaith celf iddyn nhw. Fatha, back in the day, o'n i jyst yn stafell i fi'n gwneud rhyw sketches a gynnu rhaid nhw ar Instagram. Dod Dion neu Sean yn messenger fi, mae hyn yn smart, sy'n cool gallu cael hyn fatha album cover. So oedd yn cool. Dwi byth yn gweld i gan cyn i fi ddylunio ar gwaith celf efo Alffa. So, realistically, dwi sort of yn beisio'r gwaith celf i gyd off sort of sŵn Alffa fatha, gyda nhw fatha really eitha trwm, bluesy vibe yn nhw, so dwi'n eitha, oce. Mae bod dim yn really tywyll a hardcore mewn ffordd. Pan nes i glywed enw o'r gang Gwenwyn, yr unig beth oedd dod i bren fi oedd Gwenyn, oedd fatha rhyw honeycomb sort of thing, so o'n i'n dweud, oce. So, o'n i'n gwybod Alffa eisiau'r colour scheme o du a melyn, honeycomb, melyn, so eisiau just sort of ffeindio rhyw stock picture o ryw ddynas o fatha'r 1950s, whatever. Chop ei ffenni off a just sticio'r honeycomb ma tu ôl i mewn ffordd. Oedd y Dion a Sean fatha, oh my god, Rhys, mae hwnna'n clas. A ni'n fatha, oh god, okay. So, that's how Gwenwyn became to be. A rwan na rhyw bron i 2 million o bobl di gwrando ar y gan na, felly di gweld yr artwork weird ma. Dwi'n meddwl bod o'n rhan bwysig o i band gael fatha gwaith celf, Instagram, fatha social media sort of platform eitha cry. Ti'n mynd ar Spotify wan, ti'n gweld fatha profile y band, ti'n mynd ar Instagram y band wedyn. So mae gyd yn gorau dynnu sylw chdi visually as well as bod y music yna hefyd. Mae'n bwysig o band i gael rhyw look. If you haven't got the look, fatha you haven't got it.